Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Władco każdej pory czasu, jego bieg obdarzasz ładem, bo dla pracy dzień ma służyć, dla spoczynku ciemność nocy. Daj umysłom czyste myśli, aby wśród podstępnej ciszy zło nie wkradło się do serca, raniąc je swym groźnym ciosem. Dusza niech miłością płonie, nie poddając się pokusie, która przez nas dopuszczona moc odbiera rozumowi. Spraw to, Ojcze miłosierny, który razem z Twoim Synem i z Pocieszycielem Duchem władasz czasem i wiecznością. Amen. Nie możecie służyć Bogu i Mamonie. Słuchajcie tego wszystkie narody, nakłońcie ucha wszyscy mieszkańcy ziemi, niscy pochodzeniem na równi z możnymi, bogaci razem z ubogimi. Mądrość wypowiedzą moje usta, a serce me rozważa to, co roztropne. Ku przypowieści nakłonię moje ucho, przy dźwięku liry wyjaśnię mą zagadkę. Dlaczego miałbym się trwożyć w dniach niedoli, gdy otacza mnie złość podstępnych, którzy ufają swoim dostatkom i chełpią się ogromem swego bogactwa? Nikt przecież nie może samego siebie wykupić, ani nie uiści Bogu ceny za siebie należnej. Nazbyt jest kosztowne wyzwolenie duszy i nigdy mu na to nie starczy, aby żyć wiecznie i nie ulec zagładzie. Albowiem ujrzy, że umierają mędrcy, jednakowo ginie głupi i prostak, zostawiając obcym swoje bogactwa. Groby są ich domami na wieki, ich mieszkaniem po wszystkie pokolenia, choć swymi imionami nazywali ziemię. Bo człowiek nie będzie zawsze żył w dostatku. Równy jest bydlętom, które giną. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nie możecie służyć Bogu i Mamonie. Gromadźcie sobie skarby w niebie. Taka jest droga zadufanych w sobie i przyszłość zakochanych we własnych słowach. Są jak owce pędzone do przepaści. Śmierć ich pasie, zejdą prosto do grobu. Panować nad nimi będą sprawiedliwi. Rankiem zniknie ich postać. Ich mieszkaniem jest otchłań. Lecz Bóg wyzwoli moją duszę z krainy umarłych. Zabierze mnie do siebie. Nie martw się, gdy ktoś się wzbogaci, gdy wzrośnie zamożność jego domu, bo kiedy umrze, nic nie weźmie ze sobą, a jego bogactwo za nim nie pospieszy. I chociaż w życiu schlebia sam sobie, będą cię sławić, żeś się dobrze urządził. Iść musi do pokolenia swych przodków, do tych, co na wieki nie ujrzą światła. Człowiek żyjący bezmyślnie w dostatku równy jest bydlętom, które giną. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze. I na wieki wieków. Amen. Gromadźcie sobie skarby w niebie. Otrzymaliśmy ducha przybrania za synów,
w którym wołamy Abba, Ojcze. Wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Boga. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, aby się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym możemy wołać Abba, Ojcze. Sam Duch daje świadectwo naszemu duchowi, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeśli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa. Jeżeli wspólnie z Nim cierpimy, to wspólnie będziemy przebywać w chwale. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy ducha przybrania za synów, w którym wołamy Abba, Ojcze. Wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej, a dostępują usprawiedliwienia darmo, z Jego łaski, przez odkupienie, które jest w Chrystusie Jezusie. Jego to ustanowił Bóg narzędziem przebłagania przez wiarę, mocą Jego krwi. Chciał przez to okazać sprawiedliwość Jego. Przez krew swoją, Panie, odkupiłeś nas wszystkich. Przez krew swoją, Panie, odkupiłeś nas wszystkich. Z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. Odkupiłeś nas wszystkich. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przez krew swoją, Panie, odkupiłeś nas wszystkich. Ukaż nam, Panie, Twoją wielką miłość, gdyż jesteś wszechmocny i święte jest imię Twoje. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ukaż nam, Panie, Twoją wielką miłość, gdyż jesteś wszechmocny i święte jest imię Twoje. Uwielbiajmy Chrystusa, naszego pasterza i opiekuna, który darzy swój lud troskliwą miłością. Pokładając w nim nadzieję, pokornie błagajmy. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Wiekuisty pasterzu, miej pieczę nad naszym biskupem i nad wszystkimi pasterzami swojego Kościoła. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Wejrzyj łaskawie na tych, którzy cierpią prześladowanie. Pośpiesz, aby ich wyzwolić z wszelkich utrapień. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Zmiłuj się, Panie, nad żyjącymi w niedostatku. Daj łaknącym pożywienie. Otaczaj opieką lud swój, o Panie.
oświeć zgromadzenia, które ustanawiają prawa. Niech wszystko rozstrzygają mądrze i sprawiedliwie. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Przyjdź z pomocą zmarłym, których odkupiłeś krwią swoją. Niech wejdą z Tobą na ucztę życia wiecznego. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Panie Boże, dzień i noc należą do Ciebie. Spraw, niech w naszych sercach nieustannie jaśnieje Chrystus, Słońce Sprawiedliwości, abyśmy mogli dojść do światłości nieprzemijającej, w której przebywasz przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.